Cyrraedd y swyddfa yn gynnar bob bora, cario i briefcase executive bar. Bore da, Mr Elliot, a diolch yn fawr Rachel, cofiwch dim siwgr jo cadw'n iach. Ac ma'n ista fel soldiwr o blaen i brosesu, pob dim a phapur a ffoil yn ei lle. Ac am byth mae o'n ôl tiol i liw BMW, gyrru am adra ar gyrion y dre. Bob nos wrth droi'r goriad ma'n gweiddi, dwi adra, sy'n dwrnod des de, sy'n a'i de. Ac ar garag yr oelwyd, mae slipas o'n cnesu, arogl cartra'n llenwi y lle. Ond ar nos Wenar daw adra, hongia neu siwt, a newid i'r hen denims cil. Ma'n hongian mo drwy a drwy tychan i glustia, chyddiad y rasal tan hwyr arno syl. Ac yna chi fod, yn refal weekend go iawn, efo stick-on tattoos. A'i dim ac o hyrmal yn llawn, yn refal weekend, o'i gorin i'w draw. Ac ysbryd gwrthryfal yn berwi mond i ferin o'i wael. Bora dysi, mae o, dwi'n gofyn gyd. Be dy geiriau? Ac ar ôl y fadigon mae'r gitar yn dod allan, canu blues, dio swnio'n ddi. Sôn am drallodion gen o ddysgol yn disgwyl, teimlo fel deryn yn ddwyn fel ci. A dyna chi fod, yn refal weekend go iawn, efo stick-on tattoos, a'i dim bac o hyrmal yn llawn. Yn refal weekend, o'i gorin i'w draw. Ac ysbryd gwrthryfal yn berwi mhog i ferin o'i wal. Ben bora di Sul, mae o'n nôl yn y dafarn, y fadi hochor o ddeuddag tan 3, chwarae teg. Yn siarad yn blwm am genod a whisky, pob ystyn o'i eiddo yn dweud olwch fi. Ond gyda'r nos, cyn gwylio hel straeon, mae ar goll ym mybls y bath digon siŵr. Metamorphosis drosodd am wsos bach arall, refal yn mynd lawr y plwg efo'r drw. Tro chi gan neud y bach i fod? Yn refal weekend go iawn. Efo stick-on tattoo. A'i dim bach o hyrmal yn llawn. Yn refal weekend. O'i gorin i'w gradd. Gwrthryfal. Bora dy llun, mae o'n nôl yn y swyddfa, a'r Cris yn ei drwsus yn finiog fel... Fel be? Hwna'n iawn meddwl. Mae'r refal weekend yn edrych o'i gwmpas ac